Мерекелердің төресі және ең көнесі жерананың омырауы кеп, ұла бойы есінетін. Табиғат жан дүниесімен жадырап, өзегінен қауашақ жарып, көгерім өмірдің нәрін көктететін, тіршілік біткеннің тулай аққан қанын жаңаша жасартатын, ең бастысы жасанды емес, табиғаттың өзі Тәңірдің қалауымен тойланатын текті мереке. Наурыз жеті дәмнен нәрлі көже жасап, жаттың да жақынның да бір-біріне дәм татқызатын, ал дастархан басында бірге ас ішетін ынтымақ пен бірліктің мерекесі. Наурыз жыл бойы өткен кеткен ренішті кешіріп, ән күймен, ойын сауықпен жанды жадыратып, сананы серпілдетін көңіл күйдің мерекесі. Жаңа жыл ұлыстың ұлы күні әз Наурыз мерекесі құтты болсын. Баршаңыз адамдық игіліктердің ең құтты да қуанышты, ырысты да тынысты жақсылықтарымен қауышыңыздар. Әз Наурыз құтты болсын, қазақ елі!